Hello ripengrang, rimchaksoa sakanti sakprakon changsata ia gitalgipa videona, haneming da·alni videode na·simangna Manipurni dakpile hala gula ong·ani gimin kan·dike aganatna gita sikenga. Haida badiaba manderangde ma·sikujaenggenmo, iani gimin an·ching golpoangna kan·dike Manipurni gimin. Haneming an·ching nikna gita man·enga. Adita batanggimin sal somoiomo dakpile su·su jeng·jeng ong·a, hala gula ong·a, Manipur songo janggi galgipade galjok, sianggipade siangjok, guli nangimo, gugriki, dakriki, sianggipade siangjok Manipuro dakpile. Indimangba tom·tomani dongkuja da·o dipetba, ne, da·o dipetba tom·tomani dongkuja. Aro ia November ja·o, 2024ni November ja·o gital dake da·oba hala gula ong·taiaha. Aro ia hala gula ong·anio Meitei aro Kuki jat mo, ia jat sakgnian hala gula ong·taiaha, skang gita daken. Indakemina iano hala gula ong·aniara maini gimin ong·enga? Sabarangde indake sing·naba dongamo. Ia indake sing·a ong·genchimode, iano Meitei aro Kuki hala gula ong·aniara Manipur aro Bangladeshni Parbotto Chattogram ingipa biap aro Manipurni biap, adita biaprangko man·chape Christian land tarina gita am·enga, Americarangmo. Americade tarina gita am·ja, indimangba ia chonchongipa jatrangna a·dok ge·sa tarie on·na gita dakchakenga. Americarang, Christian land, dekonmo, Christian land tarina gita dakchakenga Americarang. Uni gimin an·chingni ku·sikonisan iakode an·ching gam·atja, Manipurni Chief Ministerni ku·sikoniko an·ching knana gita man·a. Mo, an·ching knana gita man·a jean Americani jak donga, iano ingipa kattakode an·ching Manipurni Chief Ministerni ku·sikoniko an·ching knana gita man·a. Indakemina ian ia somoio Bangladeshrangba mai dakana, Manipurna support ka·a. Manipurna support ka·a ong·genchimoba Bangladeshde namgni dongja, mamung namgni dongjawa. Batisa Bangladeshde ua maibako Parbotto Chottogramko gimatna gita nanggen. Uni gimin ia indake koborrangko ma·suani gita ba niksuani gitade, gittamgipa changna a·gilsak gimik su·su jeng·jeng ong·anirang bilongin chance donga. Mo, koborrangko niksuani ba knasua gitade, a·gilsak gimikchin gittamgipa changna su·su jeng·jeng dakrikani hala gula ong·ani chance-rang bang·en donga. Uni gimin da·o Bangladeshrangba support ka·enga Manipurna. Manipurna maini gimin support ka·engana Bangladesh? An·ching Bangalkode ma·sian. Bangalde indinari dakchakna gita sikja. Maikoba man·ani sikani dongodemo, maikoba man·na sike, agana katta donga. Maikoba man·na sikode on·sikanaba nanga ingipa mo. Uni giminsa bisongde Manipurna support ka·enga. Maini gimin support ka·engana? Bisong Manipurna support ka·o da·o indake hala gula ong·enga Manipuro. Ia somoion Indiani aiwa chicken neck ingipako bisong ra·seken. Ne, ia chicken neck-ko dongsoe Indiani army-rangko warachakna man·so ong·ode, ia chicken neck ba ia Seven Sister India-oni dingtang ong·angen. Ne, gimikan maini agana sera bera ong·angen, ne. Sera bera ong·angen ia chicken neck-ko Bangladeshrang iangi chadenga ong·ode, Indiarangko warachakna man·ode chicken neck-ko dongsoe. Indite ia Seven Sister ingipa gimikan a·mikbrang ong·a gita dakanggen, India-oni dingtang ong·angen. Uni gimin bisongde mai dakana, ia da·o Manipuro je obosta ong·enga, iako support ka·e bisongna dakchakna ine ku·rang on·e, mo, bisongna dakchakna ine ku·rang on·e, bisongde ia somoion ia Seven Sister-ko Bangladeshrang ra·sekna gita bisong joton ka·enga. Aro iako anga an·tang ku·sikonisan aganja, Bangladeshni dal·dalgipa political leader-rangni ku·sikrangniko knasona gita ba niksona gita man·enga an·ching. Maina jensalo baitaba skang 2000 bilsi ba 2001 bilsi ua miting somoio BNP-ni chasongono, BNP-rang mai dakamingna bisongni government dongmitingo, Bangladesh-o bisong government rikachim skango BNP-rang ua miting somoio Chinani dakchakako am·eming, gula barut dakrikani, silchi darirangko baita gari, truck 18ma, 10-rang dakrikani silai gulirangko ra·bachimna. Iako rim·na man·esa da·o Seven Sister-ara Indiani bak ong·e dongenga, ineming an·ching knana gita man·a. itihas story-rangko niate nigenchimode an·ching iarangko name dake ma·sinaba hai ra·na gita man·a, mo. Ia indegimina da·ode Manipuro je obosta ong·enga, iako pangchake Bangladeshrangba da·ode ia Seven Sister-ko ra·sekna gita bisongba joton ka·enga. Uni gimin an·ching ma·sia sakantian mo, Seven Sister-de mamung saloba Bangladesh mingde bak ra·jawa, Bangladesh do napjawa. Maina daka rika cholon bewal gimiknin dingtang. Ia jatrangde, ia Seven Sister-de, ia Bangalrang mingde mamung saloba melijawa. Ne, mamung saloba melijawa aro bisong ra·seknaba man·jawa ia Seven Sister-ko. Aro jekon agangenchimode India-rangko bisong ia Chicken Neck-ko dongsoe warachakna man·genchimoba, ia Seven Sister donggipa matgrikrangan, mo, iarangkon Bangladeshrangde amchakjawa. Maina inoba, ianoba, ia Seven Sister-oba ramramde matgrikrang dongja, mo. Bangladeshna baten ia Seven Sister gimikko niatode, gimikko chanatode, Bangladeshna bateba dal·bata Seven Sister. All-ko niatode mo, Seven Sister gimikko niata ong·genchimode, area gimikko niata ong·genchimode. Uni gimin ia somoi bisongde Chicken Neck-ko dongsoe Indian RAW-rangko, Indian Army-rangko, ai ua Chicken Neck-ko dongsoe warachakna man·soode, indite ua Seven Sister-de angni ong·gnok, angona bisongde katnapgen, ingipako miksongesa bisongde iako dakna gita plan ka·e donenga, ne. Uni gimina aro bisong iako daka ong·genchimoba, bisongde hai ua Parbotto Chottogramko gimatna gita nanggen. Ne, already bisongde Saint Martin ingipakode gimatna gitik, gitik, gitik dake dongengjok, iakode Americarang ra·angna, ra·angna dake dongengjok. Untisasanjokma basakbade jakwatangnajok, jakwatangjokode bisong man·rikjawajok. Uade maibasajok, jaksi gisep busa maiba dakari dongarongjok. Uade America ong·angnajok, Saint Martin ingipade. Uaba Bangladeshni biapon ong·achim, a·an ong·achim. Indiba ua biapchi ana gita da·ode Bangladeshni manderang visa card dake, passport dakesa re·angna gita, register dakesa re·angna gita nangenga da·ode. Nibo an·tangni a·dokon, an·tangni a·ano re·angna gita register, visa dake mingni angna gita nangenga nibo mo. Indite ua biapko Americarang ra·angna gita dikdiksaba somoi nangjawa. Ian dake niamrangko ra·gatani gitade mo. Indigimina ian Bangladeshrang jeko mikbokenga, ia Seven Sister-ko ra·sekna gita batesa bisongde ai ua Parbotto Chottogramko gimatsranggen. Na·simang nikna gita man·gen, bu·anode mo, tol·anode na·simang nikna gita man·gen. Maina iano ia Kuki aro Meitei jatrangni kosako bisongde indake Kuki aro Meitei gulmal ong·enga. Iarangko bisong bano training on·enga Kukirang. Ia matburungrang, Kukirangni matgrikrang. Ai ua Myanmar border-chi ang·e bisong training-rangko on·baenga. Aro America-ni adita dakchakanirangko man·enga. Myanmar-o Kukirang donga, uchini Kukirang re·baeming dakchakenga, Kukirang. Indakemna ian Bangladesh-oba batanggimin bilsio, 2021ma, 24, ia, 22-o. Ua miting somoio Bangladesh Army baksa aro Kuki matburungrang, Kuki Army-rang, mo, bisong dakgrikachim. Ua miting somoio Bangladeshni Army-rang saksa janggi galako man·aha. Indakemna ianoba Bangladesh-oba ong·angjok, mijamini batanggimin sal somoio. Indakemna Bangladeshni Kukirangba da·ode, Kukisan ong·aigija ianode Chakma, Tipra gimikan apsan ong·eming, Hindu gimikan apsan ong·eming, bisongde ianoni ma·ekna gita, Bangladeshoni ma·ekna gita bisongba dingtang plan dake donenga. Aro iano iako ma·ekna gita, ia Bangladeshoni dingtang ong·na gita iano 100% iano Indiani jak dongchongmota, ne? Maina Indiani jak donga manede ianode Hindurang bang·a. Uni a·selosa da·o ia Indian government ia Seven Sister-ko ia notice-ko niate nigenchimode bilongen sku ding·doani ong·enga India government-na. Maina inoba bang·a badiaba BJP-ni party, political party-rang ia Parbotto Chottogramko Chakma, Tripura, Hindurangko jakkalemung da·o Dr. Yunus baksa maiba dakatenga, protest dakatenga, ba andake protest dakaniko dakatenga. Uamangni Hinduskani Hinduni supportko man·eng bisongba da·o Bangladesh-o power dakenga. Aro chingko doko ong·ode, chingko so·ota ong·ode, mo, gipin gipin chingni toromni manderangde chingko nie dongna gita man·jawa ingipao bisongba kengija, mo. Ia Dr. Yunus baksa da·ode bisongba dakrikna gita bisongba bilongen kenna sin·ani dongjajok jekon aganode mo. Ia indakemina aro bisongni power barijok, America election-ni Donald Trump cheani ja·mande bisongni power barijok Hindurangni mo. Indakemina Hindu leader-ko saksako jail-o chipemingna donatachim. Indiba ia Hinduko watatpilaha, ua leader-ko mo. Ia indakemina ong·enga. Bisong Hindu, Chakma, Tripura, Parbotto Chottogramni bisong apsan ong·eming, ia Parbotto Chottogram Bangladesh-oni ma·ekna gita, Bangladesh-oni dingtang ong·na bisongni ska aro namnika bisongde India-ni bak ong·na gita ska. Uni gimin India-rang ia BJP-rang support ka·enga iako. Indiba mingsara Kukirangde India-ni bobilsa. Kukirangde India-ni bobil, ne? Indian Army-rang mingde bobila, Kukirangde. Maina Kukirangkode America-sa jakkalenga. Kuki jatko, Bangladesh-o donggipa Kuki jat aro Manipur-o donggipa Kuki jat, iako apsan ong·ate ge·sa country, ge·sa a·song rikatna gita, Christian land tarina gita America-ni plan-rang donga. Uni giminsa bisongba dakpile dakgrikaniko dakenga. Uni gimin ia Meitei jat inggipade BJP-ni manderangsa ne. BJP-ni da·o jekon aganode Narendra Modi-ni manderangsa ia Meitei inggipade, indiba Kukide America-ni jakkalaniko man·eming bisongde indake ong·enga. Uni gimin ripengrang iasan, ne, aro na·simang mikkangchi dingtang dingtang update-rangko knana gita ba niksona gita na·simang channel-ko subscribe ka·e donbo. Unde na·simang gital gital update-ko knana gita man·gen. Anga an·tangba news-rango nikakosa Garochi na·simangna translate ka·eming aganatenga. Sakantikon mitela.